bawb! Croeso i fyd y cywion bach! Helo, helo, rŷn ni'n gywion hapus llon. Dere mewn am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dere gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swigod hud. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyre'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Tedi! T E D I. Tedi! Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Alice, ti'n barod i dad i roi llaw yn y bag? Ie? Yeah? Oce, okay, felly, llaw yn y bag, i mewn â ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Drych, beth sy'n na? Teddy! Teddy! O, oh, na hyfryd, ti'n rhoi cwtsh mawr i Teddy. Wyt ti'n gallu dweud Teddy? Da iawn ti! Te parti Teddy! Teddy hapus! Nom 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 nom. Teddy! Teddy mawr! Teddy bach! Teddy! Alfie, lle mae'r teddy? Dyna fo! Gweidda gyda fi! Teddy! Da iawn ti! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Teddy! Teddy! Teddy yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesaf!